María Fernanda nub'i', kajlajuj nujuna', in aj Karchalta, Verapaz. Wawe' k'o nimalej juyu', sutz' kiwech, yeb'a rik'in raqen ya' rub'i' Cahabón. Jun chke ri k'ayewal nutz'eton pe kik'in ri xtani, ja ri majani ntz'aqet kijuna' e kakoj na koyob'en chik ak'wal. Ri nq'aton rokisaxik ri qach'ab'el chuqa' toq yek'ule' k'a e ak'wala' na. Yatik'o richin yatrunik'oj ri aq'omanel achi'el xinb'ij chawe? Ja', ütz. Wakami yan, kan k'atzinel chi yatrutzuj jun aq'omanel. Wakami ri aq'omanel, chuqa' ruto'onel xtkib'än jalajöj k'utunïk pa ruwi' ri awujil richin ri yab'il ab'anon pe. Nqa chi tzij, ri yab'il ak'owisan pe chuqa' ri awaq'oman pe. Tab'ij, ja' o manäq chi ke jujun k'utunïk. Achike rub'eyal ri akik'el? Jïk o? Re jun na'ojb'anem re' nqab'en ruma ri k'ayewal k'o, taq yapon pa jun aq'omab'el jay, k'a ri' man pa kich'ab'el ta yech'on pe chi ke. Re re' k'o re nub'en chi man nkajo' ta ye'apon pa jun aq'omab'el. Nuq'et re k'ayewal re', chuqa' chi maneq chik oyob'en ak'wal, stape' ta na majani tz'aqet ta kijuna'. Ruma ri xqab'en re samajib'el re' rik'in ri Chituy Aq'omab'el chuqa' ri Maya' Chochi' aj Iximulew, richin yekito' apo pa kina'oj pa kib'anob'al, richin ke ri' ri taq xtani' nkik'ül ta to'ïk pa kich'ab'äl. Ntz'et chi ri jun samajb'el re' yalan jeb'ël, ruma xkeruto' ri q'opoji' k'ajola' chi majun chik achike nq'aton ri kich'ab'äl, richin ke ri' xkeb'apon pa rulewal ri aq'omab'äl, chuqa' chi nk'oje' jun utziläj kik'aslemal. Nrayb'ej chi ri jun samajb'äl re' xtapon pa ronojel Iximulew.